gauh haih fu-sux yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Baengh orn ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx ih ndorm longc deix ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh, weic zuqc mbuo jangx taux ninh en yiem mbuo siang-hnyangx naaiv, mbuo hiuv duqv jiex daaih ziangh hoc norm hnyangx Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, bun mbuo maengc ziangh. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Singx Lingh caux jienv mbuo ih ndorm caux norm siang-hnyangx naaiv, bun mbuo haih maaih qangx haih daaih buoqc zaangc ninh hnangv diuh nzung gorngv nor orqc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Daaih ceng Njoux Ziouv, daaih ceng Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou. Ninh mbuo zuov jienv, ninh mbuo zuov jienv, yiem Njoux Ziouv nyei biauv, yiem Njoux Ziouv nyei biauv, sung meiv nyei buoz, sung meiv nyei buoz, yiem cing-nzengc nyei dorngx, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv. Oix duqv siang ziangh maengc, haaix dauh haih tengx yie lorz duqv buatc, ndongc haaix kouv mv baac tov bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh. Se zaangc yie buangh nyei maaih lamh kaux dorngx, oix biauv ndutv maaih benx maaih benx nyei sic, oix biauv ndutv maaih benx maaih benx nyei sic. Yie duqv siang ziangh maengc, weic zuqc yie sienx kaux Ziouv Giduc. Tin-Hungh oix ceix en bun yie maaih yietc liuz nyei njien-youh. Ziouv nyei doz-leiz yiem Ging-Sou gu'nyuoz, goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Maaih mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muonc cuotv daaih, maanc muonc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv nyungc-nyungc se Ziouv ceix bun yie mbuo. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Hnangv nor tov Ziouv bun lungh ndiev mienh yietc zungv ceng Ziouv nyei mbuox. Maiv gunv sienx nyei fai mv sienx nyei se tov Ziouv goiv ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo nyei eix bun ninh mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv za'gengh hlo haic, weic zuqc Ziouv gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun meih ndoqc Dorn siev meih nyei maengc daic yiem naaiv baamh gen weic teix mbuo baamh mienh nyei zuiz. Hnangv nor za'gengh horpc zuqc yie mbuo lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh horpc zuqc ceng baaix Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv duqv dorh deix nyungc zienh daaih zaangc, cingx maiv tengx haaix nyungc daaih hoic ninh mbuo ganh hnangv. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi yaac duqv nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, duqv juangc jienv naaiv ceng Ziouv nyei mbuox. Yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou yaac seng dangh bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, njaaux yie mbuo haih bieqc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac, tengx yie mbuo nyei sienx fim haih hlo daaih juangc jienv hnoi-hnoi ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Dorh ziec Ziouv nyei en. Zanc Ziouv yie mbuo koi ziangh hoc nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzauh yie cing-nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv. Yie hnyouv hnamv haic nyei nyungc-nyungc, yietc zungv yie dorh daaih bun Ziouv, funx yie ganh zoux meih nyei bou. Tov meih zipv yie zoux yie Ziouv, tov meih zipv yie zoux yie Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh, tin-dorngh Diex. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv beu jienv yie mbuo jiu-baang, yaac beu jienv yie mbuo hmuangv doic. Yietc hnyangx ba'hnyangx ziangh hnyangx jiex daaih, ih hnoi bieqc siang-hnyangx aengx siang leiz-baaix hnoi, leiz-baaix ndorm. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo ih ndorm duqv gapv zunv fongc horc Ziouv, yaac duqv taaih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv, mbuo laengz zingh oc. Ziouv, norm ziangh hoc jiu-baang doic ninh mbuo fongc horc bun Ziouv nyei, dongh ninh mbuo dongh Ziouv ceix fuqv ceix bun ninh mbuo nyei, ih zanc ninh mbuo wuic nzuonx bun Ziouv camv fai zoqc, Ziouv ganh hiuv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv se weic Ziouv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc, Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, dangh mbuo juangc jienv daux gaux oc. Siang-hnyangx siang-jiez gorn, mbuo koi Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc. Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Baulo gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Yo^su^waa da'1 zaang da'9 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh hnangv nor mbuox taux Yo^su^waa, Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Weic zuqc meih maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Siang-hnyangx siang-jiez gorn oc. Siang-hnyangx siang-jiez gorn nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Weic yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Weic yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc nyei mienh, siang-yungz jiex daaih, yie mbuo haih maaih siang-hnamv, haih maaih siang-hnyouv, haih maaih siang-mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Weic meih, yie mbuo haih maaih lamh hnamv. Mv zeiz naaiv seix zaangc hnangv, mv baac nqa'haav hingv yietc liuz maaih lamh hnamv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh haic meih. Meih nyei Dorn zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh, Zaangc Diex. Naaiv gengh longx haic, hlo haic, puix fuc nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mbuoqc horngh haic. Meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac gengh hnamv haic yie mbuo, corc bun meih nyei ndoqc Dorn hnangv nor zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo laengz zingh haic. Hnyangx jiex hnyangx yie mbuo buatc meih nyei en-zingh gengh longx haic. Meih nzie jienv yie mbuo, meih goux jienv yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, gorngv taux siang-hnyangx maaih ziex nyungc yiem wuov ndaangc hingv yie mbuo maiv hiuv. Yie mbuo maaih ziex dauh nzauh taux ziex nyungc, mv baac yie mbuo hiuv dingc, Zaangc Diex, meih goux jienv yie mbuo. Meih mbuox yie mbuo gorngv heuc yie mbuo zuqc zungx jienv daamv, bungx hnyouv meih, weic zuqc mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, meih hnangv jiex daaih nor, meih goux jienv yie mbuo nyei. Yie mbuo haih bungx hnyouv meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, weic meih nyei waac yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gengh bieqc 2011 oc, gengh siepv gorx. Se gorngv mbuo mv jangx taux nor, mbuo fiev haaix nyungc sou fai fiev haaix nyungc fienx fai nor, mbuo haih la'kuqv nyei. Bieqc siang-hnyangx fai siang wuov joux waac naaic maaih ziex nyungc eix leiz bun taux ziex nyungc mienh. Yie gorngv nor, mv gunv gorngv lungh ndiev mbuo buatc, se gorngv a'hmuangx mbuo mangc taux fai jiex daaih mbuo mangc taux oc, mbuo buatc nyei, siang naaic bun taux ziex nyungc mienh. Siang wuov joux waac naaic maaih camv nyungc eix leiz bun taux camv nyungc mienh. Maiv gunv haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, haaix nzangc mienh, gorngv taux siang wuov joux waac zoux bun mienh a'hneiv. Gorngv taux siang wuov joux waac zoux bun mienh maaih lamh hnamv. Gorngv taux siang wuov joux waac bun mienh hiuv duqv gorngv siang-jiez gorn fai bun mienh maaih siang-qangx, bun mienh maaih siang-ziangh hoc, bun mienh maaih siang-za'eix. Siang wuov joux waac yaac bun mienh maaih nzauh nyei jauv. Weic zuqc bieqc siang-hnyangx daaih, siang nyei jauv naaic maaih ziex nyungc mbuo mv guenx taux, liuz nor mbuo nzauh taux gorngv haaix nyungc oix cuotv daaih. Nyungc zeiv oc, siang nyei ga'naaiv bun mbuo cuotv daaih, mv gunv haaix fingx mienh baac siang ga'naaiv bun mbuo a'hneiv. Nyungc zeiv oc, siang-cie oc, maaih haaix dauh duqv norm siang-cie daaih mv a'hneiv oc? Duqv siang-cie daaih naaic mbuo a'hneiv gorx, mbuo zoux ziex nyungc. Hnangv yie mbuo nyei loz-cie nor, ih zanc nor fu'jueiv nyanc ga'naaiv ndortv baac mv nangc sortv aqv. Yietc nor caaiv ndaaih haaix hopv mv nangc haih sortv benx aqv. Zinh ndaangc duqv siang-cie daaih nor, don haaix nyungc baac aengx zorqv ndie dimc jienv, mbuo zueiz dorngx gu'nguaaic zorqv ndie dimc jienv, haaix nyungc zorqv ndie dimc jienv gengh zoux longx nyei, weic zuqc siang naaic mbuo a'hneiv haic. Biauv yaac fih hnangv nyei oc, duqv siang-biauv daaih nor, maaih ziex nyungc mbuo zoux. Hnangv yie gorngv nor, yietv bieqc siang-biauv hnyangx oc, mbuo maaiz ziex nyungc, maaiz don zueiz, maaiz ziex nyungc, liuz mingh wuov douc ziex hnyangx nyei mbuo mv zoux nyungc aqv, weic zuqc mbuo a'hneiv gorx duqv siang-biauv. Fih hnangv nyei oc, siang-lui-houx baac mbuo mv maaih dauh maaiz liuz siang-lui-houx daaih kuangx jienv mbuo nyei biauv yietc hnyangx mv zuqv nzunc. Hnangv nyei fu'jueiv faix nor, yietv duqv siang-lui-houx daaih nor, da'nyeic ndorm hnangv oc, ninh mbuo oix zuqv mingh haaix ndau maaih ziangh hoc nongx ninh mbuo zuqv deix siang-lui-houx aqv. Weic zuqc naaiv siang haic, yaauc haic bun ninh mbuo, ninh duqv daaih ninh mbuo zuqv, mv haih baeng wuov deix taeqv ndutv oc, liuz heuc yie daaih tengx ninh mbuo baeng. Ninh mbuo gux yietv maaiz bun ninh mbuo lui-houx nor, ninh mbuo duqv daaih nor, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx oix zuqv wuov zanc aqv. Yie mbuo gorngv mv zeiz ziangh hoc zuqv, mv baac ninh mbuo oix zuqv haic. Mv baac gorngv taux siang wuov joux waac naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih buatc nyei oc, siang wuov joux waac naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaic, mbuo gauh haih mengh taux ninh eix leiz. Mbuo haih hiuv taux siang nyei eix leiz fai zien nyei eix leiz yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc siang, mbuo zuqc sienx Yesu se daaih benx siang-yungz jiex daaih. Zinh ndaangc wuov nzunc mbuo yungz oc, mbuo nyei maa yungz daaih, mv baac mv nzunc mbuo siang-yungz jiex daaih, yiem wuom caux Singx Lingh siang-yungz jiex daaih, sienx Tin-Hungh benx siang-maengc. Mbuo haih duqv siang-maengc weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Gorngv taux siang nyei jauv, mbuo haih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo haih maaih siang-hnyouv, haih maaih siang-maengc, haih maaih siang-hingh, haih maaih siang-hengx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc naaiv ninh gorngv taux yietc zungv siang nyei jauv naaic, mbuo haih lorz duqv buatc yiem wuov Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv gorngv taux siang nyei jauv naaic, kungx Tin-Hungh Yesu Giduc hnangv haih bun mbuo duqv benx siang nyei jauv. Jienv nyei mbuo mangc taux oc, gorngv taux siang nyei jauv, ih hnoi yie mbuo mangc taux siang-hnyangx. Gorngv taux gorngv siang-hnyangx, gorngv taux siang-hnyouv. Jienv haic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv nyungc mbuo zuqc maaih naaic, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv yiem naaiv siang-hnyangx naaic. Oix duqv siang-hnyouv, Yesu gorngv oc, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Mbuo buatc maaih dauh mienh nor, ninh kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, benx Faa^li^si mienh, benx hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv baac ninh mv bieqc hnyouv taux hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Ninh naaic gaax Yesu, hnangv nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv mbuox ninh, meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv, yie zungv gox nzengc aqv, hnangv nor aengx nzuonx mingh aengx siang-yungz jiex daaih? Yesu gorngv mbuox ninh yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc, ninh gorngv, yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Oix maaih siang-hnyouv oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Benx siang-yungz jiex daaih mienh se daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Siang-jiez gorn, gorngv taux gorngv siang-hnyangx, siang-hnyouv, siang-jiez gorn. Mbuo haih siang-jiez gorn oc, weic zuqc mbuo maaih siang-hnyouv. Mbuo haih duqv siang-hnyouv weic zuqc mbuo haih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Yiem naaiv siang-hnyangx naaiv mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix duqv siang oc, mv baac yietc nyungc siang naaic mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Hnangv naaiv maaih siang-hnyouv oc, weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv naaic orqv ga'nie. Mbuo hnangv naaiv maaih siang-hnyouv. Ye^le^mi gorngv oc, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc. Maaih leiz gorngv haaix nyungc baac yiem hnyouv cuotv daaih, yiem hnamv nyei sic cuotv daaih, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv ganh nyei hnyouv naaiv nyungc hnyouv? Yiem Ye^le^mi Sou 17 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, baamh mienh naaic hnyouv orqv hnyouv waaic haic. Haaix nyungc waaic sic cuotv daaih yiem mbuo hnamv cuotv nyei jauv cuotv daaih. Mv baac Ging-Sou ninh mengh ninh gorngv mbuo haih duqv siang-hnyouv naaic weic zuqc mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei mbuo benx siang-zeix daaih, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnyouv orqv haic oc, mbuo mv haih hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Kungx maaih Singx Lingh nyei mienh, kungx hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih hiuv duqv ganh nyei hnyouv orqv hnangv. Weic naaiv mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuo gorngv taux mbuo, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo gorngv, O, yie fungc haih zoux, yie mv daix mienh, yie mv zoux naaiv, yie mv zoux naaiv, yie mv zoux wuov. Liuz maaih naaic gaax mbuo ga'baeqc jiex nyei fai oc? Ninh maiv dorngx gorngv oc. Weic zuqc mbuo mv zuqc njaaux mienh zoux zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc maiv haih daaih njaaux hnangv, ninh mbuo jiez gorn hiuv duqv zoux zuiz nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv ninh mbuo zuqc longc siang-hnyouv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuiz zuiz-mienh. Mbuo naaic maaih haaix dauh haih mbuox mienh gorngv, mbuox taux mienh gorngv mbuo zoux zuiz-mienh oc? Mbuo nyei maengc naaiv aqc nyei bun mbuo, mbuo gorngv mbuox mienh gorngv, O, yie zoux zuiz-mienh, nyiemc mbuo nyei zuiz bun mienh naaic, mbuo fungc haaix? Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh nor, mbuo haih nyiemc nyei, mbuo gorngv, O, yie zoux zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie zoux zuiz-mienh. Yie dorngc meih. Haih nyiemc bun Tin-Hungh yaac haih nyiemc bun mienh oc. Cuotv liuz naaic mbuo maaih haaix dauh haih nyiemc? Aqc nyei bun mbuo. Zinh ndaangc nor mbuo dorngc, mbuo mv haih zieqv duqv mbuo nyei nyungc hnyouv gorngv, O, mbuo naaic waaic. Mbuo nyiemc liuz nor, dauh mienh duqv daamv, mbuo mv nyiemc. Siang-hnyangx siang-hnyouv. Haih duqv siang-hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo qiemx zuqc siang-hnyouv. Mouz laanh mienh qiemx zuqc siang-hnyouv, mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun siang-hnyouv. Mbuo mv haih zoux diuh nyungc oc, mbuo mv haih zorc mbuo ganh longx nyei. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zoux zuiz oc, ninh mbuo gorngv, O, yie dieh hnyangx nor zoux longx lorqc, siang-hnyangx yie ziangh yienc lorqc, yie oix yienc zoux longx lorqc, tov nzunc, tov nzunc, tov nzunc, laengz nzunc, laengz nzunc, laengz nzunc, nyiemc nzunc, nyiemc nzunc, gorngv ninh mbuo oix zoux longx mv baac mv haih zoux. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx ninh mbuo zoux hnangv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv. E^se^kie^el fai E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Yie oix bun meih mbuo maaih nduqc diuc hnyouv fai maaih siang-hnyouv, yaac bun meih mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi hnangv la'bieiv ngaengc nyei hnyouv aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. E^se^ken Sou fai E^se^kie^el, E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc caux 36 zaang 26 yiemc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc mv muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo mv haih, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo siang-hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv mau daaih, mv hnangv la'bieiv nor ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, mv maaih haaix nyungc haih yienc naaic. Mv gunv njaaux fai oc, norm baav dorngx hnangv mbuo mingh taux mbuo nyei muoz-doic fai ziex nyungc dorngx oc, yietv mingh taux norm dorngx, o, ninh mbuo fu'jueiv gorngv deix naaiv mbuox ninh mbuo, mv maaih haaix dauh haih njaaux duqv mienh nyei hnyouv mau. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc hnangv. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, nyei hnyouv ni, yie gengh duqv siang-yungz jiex daaih fai? Yie gengh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh benx siang-zeix daaih fai? Fai nyei hnyouv corc gengh orqv haic, maanc muotc waaic haic nyei sic? Yie bun Tin-Hungh bun yie duqv siang-hnyouv mi'aqv fai? Naaiv mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc, mv maaih dauh hiuv duqv, meih ganh hiuv duqv hnangv. Meih nyei hnyouv naaic oc, zorqv meih ganh zungv hiuv duqv meih nyei hnyouv, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, bun meih hiuv duqv m'zing nqoi nqoi daaih zieqv duqv meih nyei hnyouv. Mv zeiz nor meih corc laaic duqv meih daaih longx nyei. Siang-hnyangx oc, da'yietv nyungc mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Da'nyeic nyungc, siang-hnyangx mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Siang-hnamv, da'yietv oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv bun taux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc maaih siang-hnamv bun taux mienh. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih nyei hnamv nyei. Mbuo siang-hnyangx siang-hnamv naaic jienv nyei oc, mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc jaa hnamv camv jienv faaux. Mv gunv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh camv nyei oc, mbuo zuqc jaa hnamv camv jienv mingh. Mv gunv gorngv mbuo hnamv mienh camv nyei oc, mbuo zuqc jaa hnamv jienv mingh. Mv maaih haaix dauh haih hnamv duqv gaux. Hnangv mbuo zoux ziex nyungc, mv maaih haih zoux duqv gaux fai zoux duqv ziangx fai doqc duqv ziangx. M'daaih hnangv mbuo nyei seix zaangc nor, sou naaic mbuo mv maaih hnoi doqc duqv ziangx. Mbuo yietc liuz oix zuqc doqc jienv mingh. Hnamv yaac mv maaih hnoi hnamv duqv gaux, oix zuqc hnamv camv jienv mingh. Yesu gorngv oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv. Siang-hnamv oix zuqc jiez gorn yiem hnamv jienv jiex diuh lingc. Maaih dauh mienh daaih naaic gaax Yesu oc, jienv jiex diuh lingc naaic haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh oc, jienv jiex diuh lingc yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, siang-hnyangx mbuo zuqc maaih siang-hnamv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh, camv jienv faaux. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hnamv oc, mienh naaic gaax hnangv naaiv da'nyeic diuh lingc haaix nyungc gauh jienv jiex? Yesu gorngv da'nyeic diuh lingc oc, hnangv nor jienv jiex. Ninh gorngv, Yesu gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Da'yietv oc, siang-hnyangx siang-hnamv, hnamv camv jienv faaux. Tin-Hungh zuqc hnamv camv jienv faaux, hnamv mienh camv jienv faaux oc. Liuz wuov nzunc hnoi mienh naaic gaax Yesu oc, da'nyeic diuh lingc haaix nyungc jienv jiex? Ninh gorngv da'nyeic diuh lingc oc, zuqc hnangv hnamv mienh. Ninh gorngv taux yiem hmuangv doic nor, gorngv heuc mbuo hnangv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz haaix dauh zoux mbuo nyei mienh oc, fatv jiex nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo nyei i hmuangv, mbuo nyei hmuangv doic, liuz mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei laangz zong doic. Ninh naaic gorngv taux mienh hnangv nor mingh. So mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc nyei oc. Ging-Sou gorngv hnangv nor hnamv oc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv korv-lienh, hnamv maiv a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo hnamv mienh buatc ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz jauv, mv zeiz sic, hoic zuqc meih. Jienv nyei oc, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, mbuo cingx daaih haih hnamv mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv, fatv jiex nyei mienh daaih jiez gorn yiem mbuo nitv fatv jiex mbuo nyei mienh. Yiem mbuo hmuangv doic, muoz-doic, jiu-baang doic, sienx Tin-Hungh mienh doic, liuz cuotv ga'nyiec. Mv daan hnangv oc, mbuo hnamv, hnamv Tin-Hungh hiuv nyei. O, mbuo mv gunv mienh hnangv nor gorngv baac oc, mienh gorngv meih hnamv haic mienh, fai mienh meih mv hnamv mienh. Mienh hnangv nor gorngv nor, mbuo baamh mienh mbuo gorngv, o, mienh haiz mienh hnangv nor gorngv nor, mbuo haiz nongx gorx. Mienh gorngv, o, mbuo jiu-baang naaic hnangv nor zien nyei oc, mbuo zuqc zoux longx nyei. Mv baac jienv jiex wuov dauh mangc naaic mv zeiz, jienv jiex mangc naaic Tin-Hungh. Ziouv ninh gorngv ninh hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv ninh. Yo^han Sou da'hmz zaang 42 yiemc, Yesu ganh gorngv, yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv meih mbuo, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv taux mbuox taux naaiv deix mienh oc. Ninh mbuo longc nzuih ceng Tin-Hungh, ninh mbuo zoux ziex nyungc hnamv hnangv hnamv nyei. Ninh mbuo mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo hnamv nyei nor, Yesu mangc tong ninh mbuo hnyouv. Yesu gorngv, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, meih mbuo nyei nzuih naaic mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mv nitv fatv Tin-Hungh. Siang-hnyangx mbuo maaih siang-hnamv oc, mbuo gengh zuqc hnamv Tin-Hungh. Mv gunv mienh haaix nor mangc baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Yesu benx doz mienh, benx doz, ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, ninh mangc duqv tong oc. Mbuo baamh mienh mbuo mangc hiuv, mbuo kungx buatc mienh zoux nyei sic hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mangc taux mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv, weic haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Mbuo zoux nyei naaic weic mbuo ganh fai mbuo zoux naaic weic ninh? Mbuo zoux naaic oix bun mbuo ganh duqv njang-laangc fai weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc? Tin-Hungh hiuv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc mbuo zuqc zaah taux naaic, mbuo zoux nyei naaic weic haaix nyungc? Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei, mbuo nyei motive, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv, zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo baamh mienh aah, mbuo daaih nzorng Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo zoux zuiz oc, zuiz naaic oix leih go Tin-Hungh, mbuo daaih nzorng Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv camv nyei naaiv seix zaangc naaiv mienh nzorng Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo zoux longx nyei sic. Tin-Hungh nyei njang aengv taux ninh mbuo zoux hmuangx nyei jauv. Baamh mienh naaic cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo baamh mienh nyei fingx naaic mbuo daaih nzorng Tin-Hungh, mbuo daaih mv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh nzuonx daaih lorz mbuo hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh, wuov dauh zuqc zioux aqv. Maaih leiz gorngv zuqc dingc zuiz, zuqc kouv aqv. Weic zuqc mbuo zieqv mv duqv ninh nyei en zingh yiem ninh nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc. Siang-hnyangx mbuo buatc oc, mbuo maaih mv daan gorngv maaih siang-hnamv hnangv. Yiem naaiv siang-hnyangx mbuo oix zuqc maaih siang-hingh. Yie hnangv nor dorh daaih longc bun mbuo hungh heic jangx nyei oc. Siang-hnyangx mbuo zuqc maaih siang-hnyouv, siang-hnyangx mbuo zuqc maaih siang-hnamv, siang-hnyangx mbuo zuqc maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc haih hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo zuqc haih hingh jiex baamh gen nyei qaqv. Mbuo zuqc hingh jiex baamh gen ziex nyungc nyei naanc zingh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hingh jiex zuiz nyei qaqv yiem naaiv seix zaangc. Siang-hnyangx siang-hingh oc hnangv nor. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh, fai sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv mienh mbuo ziouc maaih siang-hnamv. Naaiv nyungc mienh oix zuqc hingh jiex daic nyei qaqv. Haih duqv hingh jiex daic qaqv weic zuqc Yesu Giduc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh jiex. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc oc. Naaiv nyungc mienh mv gamh nziex taux daic nyei qaqv, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Camv nyei oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh, se gorngv mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo hingh jiex weic zuqc mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic mv fih hnangv, mv fih ndongc. Laanh laanh mienh buangh zuqc nyei se ganh nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh oc, Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux naaiv deix jauv, weic zuqc mbuo hiuv duqv yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, yiem wuov tin-dorngh, yiem naaiv seix zaangc naaiv caamx baav hnangv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo ga'nyiec mbuo buatc maaih ziex nyungc wuom-laangc dongz mingh dongz daaih, mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv naaic mbuo maaih baengh orn njien-youh nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv Yo^han gorngv mbuox, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei, weic mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu, zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan gorngv mbuo haih hingh jiex daic qaqv, mbuo haih hingh jiex baamh gen. Baamh gen naaiv, Janx nyei waac gorngv baamh gen naaic, baamh gen nyei world system. Baamh gen hnamv nyei jauv oc. Maaih ziex nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv lengc, mbuo mv cuotv daaih, mbuo zorpc zuqc sienx Tin-Hungh mv sienx nyei jauv. Liuz mbuo hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei sic daaih fih hnangv nyei caux ninh mbuo. Liuz mbuo bun ninh mbuo hnamv nyei jauv yienc nzengc dongh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zoux nyei sic mbuo zuotc ninh mbuo mi'aqv. Zoux gorngv mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, zuqc zoux cuotv daaih lengc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei mienh zuqc cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo zuqc zoux nyei sic naaic lengc. Caux ninh mbuo mv fih hnangv, mv baac mbuo mv oix zoux lengc. Zoux lengc daaih naaiv dangh buatc mbuo ganh nyungc haic. Mbuo oix zoux zuotc jienv mienh camv mienh zoux. Daaih mienh camv zoux zuqc nor daaih mv baac zuqc aqv. Mbuo laaic hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv zuqc naaic, Tin-Hungh nyei waac gorngv zuqc mi'aqv. Weic naaiv oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc hingh jiex naaiv baamh gen. Baamh gen mienh njaaux nyei jauv, baamh gen nduov nyei jauv ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuotc jienv oc ziex nyungc nyei. Mbuo hnangv yie gorngv taux nor, maaih ziex nyungc naaiv seix zaangc naaiv baamh gen njaaux liuz mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux mi'aqv. Mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux heuc mbuo zoux. Ging-Sou yaac gorngv jienv fih hnangv yaac mv daan gorngv mbuo zuqc hingh jiex naaiv hnangv, mbuo yaac zuqc hingh jiex yiem naaiv baamh gen dongh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh. Baulo gorngv oc, nzaic zingh naaic zuqc daic fai ni, zuqc mienh hoic fai ni, zuqc ging-borqc fai ni, mv maaih hnaangx nyanc fai ni, mv maaih hlo zuqv fai ni, zuqc mienh daix daic fai ni, ninh saauv jienv camv gormx yiem Lomaa Sou da'betv zaang oc. Yietc zungv nzaic zingh, yietc zungv naanc zingh mbuo buangh zuqc naaiv. Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo zuqc hingh jiex naaiv seix zaangc oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei. Dauh baav mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem bun mbuo mv zuqc buangh zuqc, mv baac maaih ziex dauh yiem naaiv seix zaangc naaiv mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, mv baac mbuo buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic yiem mbuo naaiv seix zaangc. Nzunc baav mbuo haih diev duqv yiem mbuo nyei maengc oc, ga'haaix yietc hnoi diev duqv jiex hnoi. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo hnangv, mbuo haih diev duqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo haih hingh, mbuo haih duqv siang-hingh dongh deix jauv. Mv gunv yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc ziex nyungc, mbuo nzunc baav mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo za'gengh haih korv-lienh mbuo ganh nyei oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh gauh korv-lienh jiex mbuo, bun mbuo haih hingh jiex, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. Nzunc baav mbuo buangh zuqc liuz, zorngv mbuo mv cai Tin-Hungh nor, mbuo zieqv duqv nyei. Mv baac maaih deix mienh buangh zuqc naanc zingh naaic, ninh mbuo cai gorngv, Tin-Hungh gengh hnamv yie fai ni? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnamv yie nor, bun yie buangh zuqc mv deix sic? Yie buangh zuqc mv deix sic ndongc naaiv hoic yie. Mv baac zorngv mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei m'zing nor, zorngv mbuo mv buangh zuqc mv deix sic nor, mbuo mv bangc Tin-Hungh hnangv mbuo bangc zuqc nor. Ninh manc-manc, manc-manc njaaux jienv. Maaih deix oc, Tin-Hungh yietc nzunc njaaux ninh mbuo sung mi'aqv. Maaih deix naaic ninh mbuo zanc-zanc, zanc-zanc njaaux jienv, bun mbuo nyei sienx fim haih hlo, haih hlo jienv faaux. Nyungc baav gaengh zuangx naaic hnangv nor. Mbuo zuangx yietc hnyangx hnangv ziouc duqv nyanc mi'aqv. Nzunc baav mbuo zuangx duqv ziex hnyangx duqv nyanc yietc nyungc. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo nqa'haav nqaang maaih zungh biouv nor, haaix nyungc biouv mv hiuv, ih zanc zoux gorx. Mv deix siec hnyangx naaiv yietc nzunc mv duqv nyanc oc. Zuangx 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 daaih taux juangv ziouc ndortv nzengc mi'aqv. Yie laaic duqv biouv-ndom nor, buatc mienh zuangx biouv-ndom duqv nyanc nyei. Laaic duqv gamh-zaiv biouv nor, buatc mienh zuangx gamh-zaiv biouv duqv nyanc nyei. Mienh zungh biouv naaic mv hiuv duqv. Cuotv daaih maaih maengx maeng, maaih maengx yangh oc. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor daaih, hnyangx ndortv daaih hoic yie nzaaux, nzaaux daaih yaac mv oix seix oc, daaih mv haih hlo. Hnyangx hnyangx nyanv daaih faix gorx mv hlo, haaix nyungc mv zeiz haaix nyungc. Mv baac maaih jienv njimv nyei oc, yie ganh zuangx jienv naaic, torngv jienv naaic laatc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic nzunc baav naaic hungh heic nyei bun njaaux. Maaih deix naaic manc-manc nyei njaaux mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Maaih deix naaic buangh zuqc yietc nzunc longx mi'aqv, maaih deix naaic buangh ziex nzunc ziex nzunc nyei, bun mbuo haih jaa hoqc bangc ninh, jaa haih hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh mienh oc, maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo oix zuqc hingh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, nyei maengc jiex daaih nyungc naaiv oc, hnangv maaih deix mienh bieqc siang-hnyangx daaih mv gaengh duqv buo hnoi hnangv oc, i hnoi hnangv, maaih deix mienh zungv suei mi'aqv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc oc, mangc gaax mbuo nyei maengc naaic hnangv norm dorngx yiem yie nyei maengc naaic dongh yie oix hingh jiex ih hnyangx. Weic zuqc Yesu bun mbuo haih hingh jiex. Weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh. Weic zuqc kungx Tin-Hungh haih bun mbuo maaih siang-hnyouv hnangv, mbuo haih duqv hingh jiex nyei. Mv baac maaih haaix norm dorngx yiem yie nyei maengc yie zanc-zanc suei. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei hnoi wuov, yie taux wuov hnoi, aav lamh taux siang-hnyangx oc, yie mbuo mingh Costco maaiz ga'naaiv nor, buatc siang-hnyangx maaih ziex dauh ninh mbuo yienc ninh mbuo maengc zoux longx, maaih ziex dauh ninh mbuo doix norm ziangh hoc daaih zoux waaic nyei sic. Weic Yesu bun mbuo duqv hingh jiex yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv gaax, maaih haaix nyungc yiem nyei maengc yie oix hingh jiex mv hnyangx naaiv? Mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, dongh mv norm dorngx, dongh mv kang maengc naaiv yie zanc-zanc suei, hnyangx-hnyangx oix zuqc morh linc, hnyangx-hnyangx zuqc suei, zanc-zanc zuqc zuiz morh linc fai ni zuqc mv nyungc morh linc, bun yie haih hingh jiex, weic zuqc yie sienx Tin-Hungh mienh yie duqv siang-yungz jiex daaih. Da'yietv mbuo zuqc naaic gaax meih ganh oc, meih benx siang-yungz jiex daaih fai? Da'nyeic nyungc, corc meih siang-yungz daaih meih siang-maengc oc, meih horpc zuqc siang-hingh jiex yiem naaiv, yiem meih maengc. Yie mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, dongh mbuo zanc-zanc suei mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc oc, mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc. Da'feix nyungc mbuo mangc taux siang-hnyangx, siang-hengx. Hengx wuov joux waac, Janx nyei waac heuc desire. Mbuo mienh nor ninh gorngv taux hengx nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nyei mienh mbuo haih duqv siang-hingh jiex. Siang-hingh jiex nyei mienh mbuo zuqc maaih siang-hengx yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo kungx hengx waaic nyei sic oc, mbuo mv haih hingh yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mv baac mbuo haih maaih siang-hengx weic zuqc mbuo haih hingh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux gorngv hengx nyei jauv, mbuo nyei desire. Janx nyei waac gorngv mbuo heuc set mbuo nyei affection. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo oix nyei jauv heuc an jienv wuov tin-dorngh. Sorng mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv an jienv haaix norm dorngx nor, mbuo nyei hnyouv yiem wuov oc. Weic mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv taux yiem wuov tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo hengx nyei sic naaic zuqc hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, nyungc-nyungc jiex nzengc yiem naaiv seix zaangc oc. Nyungc-nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic mbuo nyei fu'jueiv. Yie haaix zanc jangx taux naaic oc. Nyungc-nyungc mbuo haih dorh jienv mingh caux mbuo yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo nyei fu'jueiv caux dongh mbuo fungx mingh ndaangc nyei ga'naaiv hnangv. Cuotv liuz naaic mbuo nzuonx seix oc, mbuo qiex dangx wuov zanc mi'aqv. Yie duqv mingh mangc mienh camv dauh nyei jiex daaih norm Christmas dingh nyei ziangh hoc. Yie mangc camv dauh nyei ninh mbuo gorngv ziex nyungc mbuox, maaih deix lunx nyei butv baengc, maaih deix gox nyei butv baengc, maaih deix lunx nyei nzuonx seix, maaih deix gox nzuonx seix. Mv baac maaih dauh mienh ninh mbuox yie ninh hnangv nor gorngv. Naaiv yie lengc jeiv gorngv taux bun taux gox deix baan mienh oc. Ninh gorngv mbuox yie gox ziangh hoc naaic ninh oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv baac ninh siemv duqv nyanc. Gorngv taux hengx nyei jauv, hengx taux nyei jauv nyei, ninh mv hengx taux tin-dorngh nyei jauv. Ziex nzunc yie haiz taux ninh gorngv ninh mv oix bun Tin-Hungh, mv oix fongc horc Tin-Hungh, weic zuqc bun daaih naaic jiu-baang mienh dorh mingh zaaux hnangv, longc haaix nyungc ninh mv hiuv, ninh mv oix bun Tin-Hungh. Mv daaih gorngv ninh mv bun Tin-Hungh hnangv, ninh ganh ninh zungv siemv duqv nyanc. Naaiv ninh ganh nyei waac ninh gorngv mbuox yie ziex nzunc meih hiuv nyei, yie mingh taux ndau huox zorqv biouv daaih nanv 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 nanv, nanv ga'naaiv zungv jorm nzengc aqv, siemv duqv longc nyaanh aengx an njiec wuov mingh. Ih zanc gox nzengc aqv, butv baengc daaih. Nyaanh maaih jienv nyei, ga'naaiv haih oix nyanc nyei, yaac nyanc mv duqv. Yietc nyungc nyanc mv duqv, nyanc liuz nor lov, nyanc liuz lov, nyanc mv duqv nyungc aqv. Gengh se feix duqv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc oix nyanc ga'naaiv, nyanc deix se zinh ndaangc aqv ngorc zanv jienv oc. Nyanc mv oix nyanc. Liuz ih zanc gox daaih, nyaanh maaih mi'aqv, haaix nyungc nyanc mv duqv. Mangc buatc ga'naaiv maaiz daaih ndui ndui ndau hnangv, nyanc nyanc mv njiec. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, njaaux taux yie gorngv hengx nyei jauv. Se gorngv ninh lunx ziangh hoc ninh haih siou jaaix ga'naaiv, haih nyei nor haih ninh nyei nor mv hengx taux naaiv baamh gen nyei jauv. Zungv tengx duqv ninh oc. Ih zanc naaiv korv-lienh gorx mv haih nor zoux aqv, nduqc nyungc haih zoux naaic tengx daux gaux hnangv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc hengx yiem gu'nguaaic nyei ga'naaiv. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Matv^taai Sou 16 zaang 24 yiemc. Gorngv taux gorngv siang-hnyouv zuqc maaih siang-hengx oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mv siev duqv mbuo ganh lorqc. Haaix nyungc mbuo siev duqv deix nyei, mv baac mbuo ganh naaic mbuo siev mv duqv. Haaix nyungc mbuo oix mbuo ganh, mbuo ganh siev deix nyungc naaic hungh hec nyei oc. Siev ganh naaic aqc haic, weic zuqc baamh mienh oc, zuiz nyei jauv oix mbuo, mbuo ganh, mbuo ganh. Mbuo zuqc hengx taux dongh taaih Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc hengx dongh wuov haaix nyungc, mv zeiz gorngv baamh gen taaih nyei sic, mv baac dangh Tin-Hungh taaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux zuangx mienh nyei nouh. Maako Sou da'10 zaang 44 yiemc. Mbuo hengx nyei jauv naaic hnangv nor, zuqc laengz benx Tin-Hungh bou. Naaiv dauh Janx ninh zunh ninh gorngv hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor. Yiem wuov dieh ndiev nzaaux hnangv hmei ndortv nyanc, mv baac zoux Tin-Hungh nyei bou se gauh longx deix. Butv-zoih duqv ciou zuqv dunc nyei yiem, mv baac daic mingh zuqc ndortv deic nyuoqc. Nzaaux hnangv hmei ndortv nyanc duqv yiem tin-dorngh weic zuqc sienx kaux Tin-Hungh naaic gauh longx deix. Yiem naaiv seix zaangc caamx baav butv-zoih nyei liuz zuqc daic mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc nor, baamh mienh naaic ninh mbuo hengx haaix nyungc? Hengx yiem naaiv seix zaangc nyei jauv. Yiem naaiv baamh seix zaangc mienh ceng deix, duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, duqv benx deix, mienh buatc zieqv duqv mienh taaih nor, naaic gauh longx deix, zuqc mienh daanh, zuqc mienh hoic, zoux Tin-Hungh nyei nouh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo mv dungx hengx waaic nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, ei jienv taaih Tin-Hungh nyei mienh nyei zoux, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux hnangv ziangh. Mv baac mbuo baamh mienh nor, mbuo hengx dongh mv gunv gorngv mienh zoux waaic nyei sic, mbuo yaac haih oix caux, oix duqv, oix hnangv nor. Hengx nyei jauv naaic maaih ziex nyungc oc. Mbuo hengx nyei doic, mbuo caux nyei doic. Ging-Sou ninh gorngv hnangv hieqv daav hieqv nor, mbuo nyei doic daav doic. Ging-Sou ninh gorngv mv dungx nduov ganh kuv doic caux jienv waaic doic zoux douc nor, waaic doic nduov jienv mbuo zoux waaic nyei sic. Zoux jienv nyei yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo oix mienh daav mbuo, mbuo zuqc lorz duqv doic nongx. Mbuo zuqc hengx oc, mv daan gorngv doic hnangv, zoux nyei sic, hanc nyei jauv, mbuo zuqc hanc daaih zoux longx nyei sic. Naaiv pou-tong mienh hiuv duqv nyei oc, meih zuangx nyei naaic meih siou, meih mv haih zuangx waaic nyei sic yiem meih maengc hnangv, liuz laaic duqv gorngv, Ov, tov Tin-Hungh tengx siou longx nyei sic. Naaic mv haih. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic ninh doix-diuc nyei oc. Ging-Sou gorngv meih zuangx nyei meih siou oc. Naaic Janx nyei waac gorngv zoux ndeic nyei mienh nyei leiz-nyeic fai leiz-fingx. Corc meih zuangx haaix nyungc meih siou wuov nyungc. Weic naaiv meih zuangx waaic nyei sic naaic meih mv haih siou duqv longx nyei sic. Tin-Hungh naaic ninh longx nyei Tin-Hungh, mv baac meih zuangx nyei sic naaic meih siou nyei sic. Weic naaiv naaic jienv nyei oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, siang-hnyangx naaic mbuo zuqc jiez gorn benx siang nyei jauv, jiez gorn horpc nyei jauv. Nyungc zeiv oc hnangv nor. Nyei ziex nzunc naaic yie hiuv duqv lorqc, mbuo mienh nor, mbuo mv dorngc jauv oc, mbuo kungx yangh diuh loz-jauv. Maaih muonz nor yie mingh mangc liuz mienh hmuangx deix yie mbuo nzuonx nor, yie hnamv jienv gorngv, Ov, mv diuh jauv yie mingh ziex nzunc nor, naaic daaih hiuv nyei. Yie maaih jienv GPS oc, yie an jienv cie gu'nyuoz mv bungx zieqc. Mv baac hmuangx mangc mv buatc jauv, go deix mangc mv buatc oc. Liuz yietv niouv jiex daaih yietc gau daaih kungx yangh diuh jauv hnangv, mv baac yangh liuz za'naaic yaac naaiv ganh diuh jauv nor, jaa mingh buatc jaa go, jaa mingh gau go, jaa zien duqv dorngx oc. Ov, mv siaaux aqv, zorqv GPS bungx jienv nor. Bungx jienv liuz ninh gorngv, Ov, mingh naaiv mingh wuov. Yie gorngv, Daix naaic zuqc nyei oc, naaic dorngx baac gan jienv naaic mi'aqv. Mingh naaiv mingh wuov, mingh wuov, dorh jienv mingh nqoi taux bieqc ninh mbuo nyei downtown faaux ziex norm dorngx liuz, liuz dorh jienv cuotv daaih liuz, liemh zaqc zanc mv zuqc yangh guaix deix freeway, zanc yietc zaqc bieqc naaiv mbuo nyei naaiv freeway nzuonx daaih. Yie hnamv taux yie gorngv oc, naaiv ninh nyungc njaaux taux mbuo benx siang-hnyangx nyei mienh hnangv nor. Siang-hnyangx, siang jiez gorn aac, se gorngv meih jiez gorn dorngc meih mv yienc oc, meih jaa mingh naaic daaih mv haih zuqc aqv. Mv gunv maiv ndongc haaix baac, hnangv nyungc zeiv nor, yie mbuo mingh diuh jauv naaic, se gorngv yie mv maaih norm ga'naaiv dorh jienv yie mbuox yie mingh haaix diuh jauv oc, hnangv Tin-Hungh nyei waac dorh jienv yie mingh oix zuqc hnangv nor zoux. Yie mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mv hnangv GPS nor ei jienv naaic nor, jaa mingh jaa go hnangv. Mv gunv yie ndongc haaix daux gaux, ndongc haaix tov Ziouv aah, bun yie haih lorz duqv buatc jauv nzuonx oc. Jaa mingh mv muangx Tin-Hungh waac oc, mv haih lorz duqv buatc jauv. Mv baac weic zuqc yie muangx jienv GPS gorngv heuc yie ngau naaiv, taux naaiv dorngx ngau naaiv, ngau naaiv. Daaih Tin-Hungh waac nor mbuox yie zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux haih lorz duqv buatc jauv. Haih lorz duqv buatc jauv daaih nzuonx taux biauv haiz hnyouv sung nzengc. Liuz nzuonx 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 gorngv zieqv duqv jauv daaih. Mbuo nyei maengc hnangv nor, siang-hnyangx siang jiez gorn, oix zuqc jiez gorn zuqc. Se gorngv meih jiez gorn zuqc nor, meih mingh wuov douc naaic meih piatv deix meih zuqc daaux nqaang nzuonx daaih. Mbuo nyei maengc hnangv nor, dieh hnyangx hnangv nor, maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv cuotv daaih oc. Mv baac se gorngv meih yangh jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh oc, meih piatv deix nor meih tov Ziouv ken meih nzuonx daaih, tov Ziouv ken meih nzuonx daaih. M'daaih hnangv zinh ndaangc mbuo laih lingh nor, ngongh mingh pien deix mbuo baeng deix, baeng deix ninh daaih nzuonx. Tin-Hungh mv baac daaih hnangv nor baeng mbuo nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic nzunc baav Tin-Hungh mborqv njaaux nyei oc. Daaih hnangv mbuo hnamv, mbuo nyei fu'jueiv mbuo hnamv haic zoux dorngc mbuo mborqv njaaux nor, Tin-Hungh mv baac mborqv njaaux. Se gorngv meih zoux dorngc daaih naaic ninh mborqv njaaux meih nyei. Ging-Sou gorngv se gorngv ninh mv mborqv njaaux meih mangc gaax meih benx ninh nyei naamh nyouz nyei fai. Jienv nyei bun mbuo jiez gorn zuqc siang-hnyangx, mbuo haih zuqc siang-jauv ei jienv horpc Tin-Hungh nyei jauv mingh. Ih hnoi benx siang-hnyangx, benx siang-hnyangx buoqc zaangc nyei hnoi oc. Yiem norm siang-hnyangx, mbuo laanh laanh mienh, mbuo haih siang jiez gorn. Se gorngv gengh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih siang jiez gorn weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv siang-hnyouv siang-maengc. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh mbuo haih jiez gorn, haih renew, haih gorngv, Ziouv aac, bun yie fioux nyei maengc haih benx siang-mienh, fioux nyei maengc haih benx cing-nzengc daaih. Bun yie haih jiez gorn, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun yie hnyouv haih cing-nzengc daaih. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo benx siang-hnyangx nor, mbuo yaac horpc zuqc maaih siang-hnamv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc oc, jiex daaih mbuo haaix dauh hnamv nyei, Ziouv aac, ba'hnyangx yie mv hnamv meih hnangv yie horpc zuqc hnamv. Mbuo hnamv taux mbuo hmuangv doic, yie mv hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei muoz-doic hnangv yie horpc zuqc hnamv nor. Ziouv aac, bun yie jaa hnamv, bun yie tipv jaa hnamv deix. Mv gunv ninh mbuo mv dau nzuonx naaic baac, bun yie hnamv ninh mbuo camv jienv mingh. Camv nyei oc, maaih deix naaic mv aqc duqv bun mbuo hnamv nyei. Hungh hec hnamv nyei wuov deix naaic hungh hec nyei, mv baac aqc deix, aqc hnamv deix bun mbuo oc, jaa tipv hnamv jienv ninh mbuo mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Siang-hnyangx yaac bun mbuo maaih siang-hingh oc. Mbuo jiex daaih nyei maengc mbuo hnamv gaax, jiex daaih norm hnyangx yie suei haaix nyungc, yie bun zuiz morh linc haaix nyungc yiem yie nyei maengc. Mv gunv oc, yie zuqc suei camv jiex daaih norm hnyangx, baac Ziouv aac, tov meih bun yie haih hingh jiex hnyangx. Mbuo haih hingh naaic mbuo zuqc zoux guenx oc. Haaix nyungc naaic meih zoux guenx mingh nor meih haih hungh hec nyei, meih mv zoux guenx aqc mi'aqv. Se gorngv meih bun zuiz morh linc guenx meih, meih daaih zanc-zanc suei. Se gorngv meih bun Tin-Hungh gunv meih nyei maengc, meih zanc-zanc hingh. Naaic daaih hnangv nor, Yiem mbuo nyei maengc naaiv yie jangx zuqc wuov zanc yie faix coc da'yietv jiex nzunc yie mingh taux mienh nyei wuic haiz mienh zunh doz ninh mbuo gorngv oc, mbuo nyei maengc naaiv hnangv jangx uix saeng-kuv nor. Maaz fai uix dungz fai uix haaix nyungc baac hnangv maaz-jieqv fai maaz-baeqc naaic. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo kungx uix maaz-jieqv zuiz nyei jauv nor, maaz-jieqv naaic hlo jienv mingh, henv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc liuz, maaz-baeqc naaic suei jienv mingh, zoux horpc nyei jauv naaic suei jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo kungx uix maaz-baeqc zoux horpc nyei jauv, zoux horpc nyei jauv nor, maaz-baeqc henv jienv mingh nor, maaz-jieqv naaic ninh daic jienv mingh, daic jienv mingh yiem mbuo nyei maengc nor, maaz-baeqc haih baeng mbuo mingh zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh aqv. Mv zeiz nor, maaz-jieqv baeng jienv mbuo mingh, se gorngv mbuo kungx zoux zuiz hnangv. Nor mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv uix nyei oc, uix haaix nyungc saeng-kuv yiem mbuo nyei maengc, uix maaz-baeqc fai uix maaz-jieqv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, siang-hnyangx mv daan gorngv duqv siang-hingh hnangv. Mbuo hnamv taux mangc gaax nyei maengc naaiv haaix nyungc yie suei. Mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax, se gorngv yie gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, yie fungc bun zuiz morh linc jienv mingh. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih zoux jienv zuiz mingh. Maaih leiz gorngv daaih dongh wuov nyungc zuiz zoux nzunc, dieh hnoi aengx zoux nzunc, dieh hnoi aengx zoux nzunc, naaic maiv haih hnangv nor, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo horpc zuqc hingh jiex zuiz. Mv maaih leiz gorngv mbuo mv ndorpc, mv baac haaix zanc mbuo ndorpc oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo mv haih zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih mienh, weic zuqc siang-yungz jiex daaih mienh maaih siang-hnyouv, siang-hnyouv nyei mienh benx siang-zeix daaih mienh, siang-zeix daaih mienh maaih siang-hnamv. Siang-hnamv nyei mienh oc, ninh mbuo maaih siang-hingh siang-hengx. Mv daan gorngv maaih siang-hnyouv hnangv. Mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc hengx longx nyei sic, zuqc maaih hnyouv desire longx nyei sic. Siang-zeix daaih nyei mienh oc, mbuo mv haih hanc dongh loz nyei jauv. Mbuo zuqc hanc dongh longx nyei sic. Se gorngv haaix nyungc mbuo hanc, kungx hanc longx nyei sic zoux douc nor, mbuo nyei maengc mbuo yaac oix zoux dongh wuov nyungc sic. Se gorngv mbuo hanc doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv nor, zoux douc naaic oc, mbuo nyei hnyouv ngaengc daaih hnangv Ging-Sou gorngv hnangv la'bieiv nor, Tin-Hungh nyei waac naaic nuqv mv taux mbuo, mborqv mv zuqc mbuo mi'aqv, mbuo mv guin, mv guen mv goux nyei. Sienx Tin-Hungh naaiv jienv nyei oc, sienx Tin-Hungh naaic jiu tong, mv zeiz longc. Jangx mbuo haiz oc, mbuo gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv zeiz longc fai zunc Tin-Hungh. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, yie gorngv naaiv bun mbuo bieqc hnyouv lorqc. Mbuo nyei baamh mienh naaic, se gorngv mbuo yietc biauv mienh mbuo maaih ziex dauh fu'jueiv nyei, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv mbuo nyei fu'jueiv fih hnangv oc, mv baac ganh nyungc nyei. Mbuo naaic horpc zuqc baengh fim nyei domh mienh ziex nyungc nyei, mv baac ganh nyungc nyei oc. Se gorngv mbuo buatc mv dauh fu'jueiv naaic, haaix nyungc baac mbuo gorngv mbuo ninh mingh haaix ndau baac, mingh norm dorngx nzuonx mbu'ziex norm ziangh hoc, mbuo gorngv mbu'ziex norm ninh nzuonx mbu'ziex norm, mbuo heuc ninh longc haaix nyungc nyaanh ninh longc haaix nyungc nyaanh, mbuo heuc ninh zoux haaix nyungc ninh zoux haaix nyungc. M'dauh naaic nor mbuo mv nangc cai ninh. Ninh gorngv, Ov, yie mingh haaix ndau nor yie mv cai ninh. Mv baac maaih dauh nor, se gorngv yie mingh mbu'ziex norm ziangh hoc nzuonx nor, gorngv liuz i buo norm ziangh hoc mv nzuonx, nduov meih zungv zoux domh mienh, mienh zungv mv duqv bueix njormh, ziangh muonz zueiz jienv nzauh zuov ninh mbuo, heuc ninh mbuo, ninh mbuo mv zorqv phone, mingh haaix ndau ninh mbuo mv gorngv mbuox mbuo, nzuonx daaih gorngv ziex norm dorngx nyei, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz. M'dauh mienh zoux ziex nzunc nor, m'dauh fu'jueiv nor, ninh hengx nyei jauv, ninh zoux nyei sic, ninh hnyouv nyei jauv mbuo jiez gorn kaaix ganh nyungc aqv. Se Tin-Hungh yaac hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei fu'jueiv naaic corc haih baeqc nduov mbuo, haih gorngv ziex nyungc nduov mbuo, mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv haih nduov. So wuov zanc hnoi se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hengx ninh, ziepc zuoqv maaih hnyouv lorz ninh, fu-sux ninh aqv, ninh hnangv nor mv oix zoux mbuoqc horngh nyei sic tongx taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh oix biux mengh gorngv naaiv se ninh nyei naamh nyouz, naaiv se nyei fu'jueiv, yie a'hneiv haic nyei fu'jueiv. Mv baac mv dauh naaiv gorngv zoux ninh fu'jueiv mv baac zanc-zanc mv muangx waac, zoux bun ninh ndortv hmien, zoux bun ninh qiex jiez, zoux bun ninh ziex nyungc bun mienh daanh ninh. Maaih hnamv gaax maah! Mbuo baamh mienh mv baac hnangv nor. Nor mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv nyei mienh, siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv, mbuo zuqc maaih siang-hingh, mbuo zuqc maaih siang-hengx, oix zuqc hengx duqv horpc nyei sic. Mbuo zuqc daaih bun mbuo nyei maengc oc. Ih hnoi ganh nyungc deix dangh mbuo baaux liuz nzung oc, yie oix ganh nyungc deix nyei. Dangh baaux liuz nzung mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo weih gormx naaiv daaih nanv jienv buoz mbuo daux gaux benx siang-hnyangx. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo laanh laanh mienh mv gunv haaix dauh baac, naaiv yie gorngv taux yie ganh oc, maaih nyungc yie haih oix Tin-Hungh yienc nyei. Maaih norm dorngx yie oix bun Tin-Hungh bun yie hingh jiex nyei. Maaih norm dorngx yie oix bun Tin-Hungh bun yie jaa tipv hnamv camv jienv mingh nyei. Maaih nyungc yiem nyei maengc yie oix tov Tin-Hungh. Dangh mbuo baaux nzung liuz oc, mbuo baaux nzung benx mbuo daux gaux waac liuz, mbuo juangc jienv yietc zungv cuotv qiex daaih daux gaux tov Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex daaih wuov hnyangx meih beu jienv yie mbuo, jiex daaih wuov deix ziex hnyangx meih beu jienv yie mbuo, yie mbuo zieqv duqv meih en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, yie mbuo maaih siang-hnyouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih maaih jaa hnamv tipv camv jienv faaux, bun yie mbuo haih maaih hingh dongh naaiv seix zaangc dongh ziex nyungc daaih baeng yie mbuo, nduov yie mbuo nyei jauv. Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh daaih morh linc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hingh jiex oc. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo nyei maengc yie mbuo haih hengx dongh yiem gu'nguaaic nyei jauv, yiem wuov tin-dorngh nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hnamv taux naaic. Mv douc hnoi buatc ziex dauh mienh butv baengc, ziex dauh mienh nyei maengc taux nqa'haav laai, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei maengc hnangv naaiv caux Tin-Hungh. Jienv jiex ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo hnangv naaiv ziangh weic Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo hnoi-hnoi ziangh seix zaangc, bun yie mbuo hnamv jienv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo ih hnoi ziangh nyei, yie mbuo zuqc ziangh weic Ziouv, weic zuqc yie mbuo mv hiuv taux njang hnoi nyei sic. Mv baac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi. Zaangc Diex, Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jangx mbuo haiz naaiv diuh nzung se weic mbuo daux gaux waac mbuo yiem mbuo nyei maengc laanh laanh, yaac mbuo jiu-baang nyei, mbuo maaih hnyouv gorngv oix fu-sux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc hnangv ba'hnyangx nor, mv baac ih hnyangx aengx jiez gorn hnangv nor siang-hnyangx oc. Siang-hnyangx yie zorqv yie hnyouv bun Ziouv, ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie gan lorz Ziouv nyei eix, yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv aac, yie zorqv an jienv yie hnyouv, cingx daaih maiv zoux zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv koi yie nyei m'zing nqoi daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnaangx. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Cing-nzengc se dongh Ziouv ganh nyei mbuox, bun yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, bun yie nyei m'zing kungx mangc cing-nzengc, yie maengc cingx daaih hnangv Ziouv cing-nzengc. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv, ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx, mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.